Arambai News Guwahati da Maithelongi Pau Tabiribasingbu Yan Handumaktada Chingangbam Suzitrani Kurimjari. Hozing asigi samlappa mariba pausing lawirase. Ising tungsinduna thamnanabagi pandamda NF Railway na Yan Hanboina Guwahati da Smart Automatic Coach Washing Plant Guwahati gi Kamakhya Coach Maintenance Depot takinkre. Panba yai hausikki oinadi coach sing asi khudna sengdoklibane masi matam changbata natana ising su yamnamak changlibane adubu anoba plan asigi matunginadi sumatagi ising liter chahum khaktamak changani masigi manungda chada marfudi recycle toraba isingni aduga liter humfu habidi chada kundi fresh water ne coach ama manual oina sengdokpada changliba si punna ising liter ising amaga chawngane Asigumba anova plant Nipana Magasu, Siliguri, New Jalpaiguri, Dribugar, Katihar, Silchar, Naharlagun, Alipurduaramadi, Agartalada, Kinanabagi, Taurang Tauri. Ngasi Barak Museum gi sanglenda loop ahum haibadi Barak Museum Manipuri Sahitya Parisad Assam Bon Tarapur branch amadi St Catherine branch na punna Sahitya Academy Awardee oinam Nilakantana laikidabada awaba phongdopagi mifam ama phamkre mifam asida museum gi founder Haurongbam Rajmani Parisad Bon Tarapur branch ki president Soraisam Kul Mohan Parisad St Catherine branch ki president Laitonjam Babahan amadi Saknaraba Jyotish Samrat Haurongbam Amrendrana Daisafam ki Sahitya Bhusan Oinam Nilakantagi Maramda Laishram Bimol Kangabam Dijen Haurongbam Rajmani Dr. Satyavati Oinam Sarad Haurongbam Amrendra amadi Soraisam Kul Mohanna Chingbana Wanganki Haina Museum gi founder Haurongbam Rajmani na thadorokpa chirol amana phongdorakle Manipuri Chanura Ai Bilup Kasarna so Sahitya Academy Awardee Oinam Nilakantana Laikidabada Awaba Phongdokre. Lubasigi President Sobam Jayanti Devi Namipamapu Oiduna Madi Lakipur Jilla Parisad ki Councillor Kabarbam Ombi Anita Devi na Athoiba Lempirak Pioina Korirol Sanglen Lakipurda Awaba Phongdopagi Mipam Pangthoke. Laikhitrabai bagi maramda Irungbam Ongbi Prabhavati Tokchom Anjana Devi Ayekpam Surjamukhi Sagapam Premavati amadi Haibi Thabam Dhirarani na chingba aibasingna wangangki haina lubasigi maikidagi M Sovita Devi na thadorokpa chirol amana phongdorakle Ngasi Bas Kandi Junior College Koroi Kandi da Manipuri Literary Forum Maspara Samna so Aiba Oinam Nilakanthana Laikidabada Awaba Phongdokpagi mifam ama Lupki President Yumnam Nadia Chana mifamapu oiduna phamkre Vice President Kon Thousam Mangonjau General Secretary H. Babaton Khetri Nabin Ahmed Chaudhary amadi T.H. Ibotombina President Member Sing Oikibaga Loidana Laikhitraba Aiba Sina Tambiramba Khudol Kayagi Maramda Wangangki Laikhitrabagi Imung Manungi Awabadasu Saruk Yazari Haina Abdul Hamid na thadorokpa chirol amana makhatana phongdorakle Chaniga Kuntramari Suba Maharaj Gambir Singh Mapo Kumon Amadi Ining Thawasigi Mitam Khinkiba Chahi Ani Mapung Pharakpagi Thoram Lagliba March Manga Thangza Numit Ayekpam Kula Chandragi Yum Poilapul Kasarda Pangthoklagani Athoba Ningsing Loop Lakipur na Sinlangduna Pangthokadoriba Thoramasigi Apongba Miphamda R.K. Sanahal Lupki President na Mipamapu Kangabam Santi Kumar Retired Joint Secretary na Athoiba Mitung Loinana Yumna Mani Ayekpam Kula Chandra Amadi R.K. Gopal Sanana Ikai Khumna Jaba Mitung Singh Oigani Tokchom Baba Chandra Singh Amadi Dr. Kangabam Nayan Channa Akhanaba Wangangloi Oina Saruk Yagani Haina General Secretary Yumnam Nadia Chana Thadorokpa Chirol Amana Phongdorakle Manipur Gyani Suba Tangkaki Mikhal Lagliba March Mangadane CM N Birena ngasi Lilong Haurebi Mayai Lekaida BJP Mirep Yumkhaibam Antas Khan gi Phiral Chingkatpagi thoramda Dharma Yaudaba Nakal Anida Tongduna Oizaba Ngaiba Sambal Chongadabagi Ngaiduna Legadaba Mioida Miyamgi Mihut Oina Tagat Loise Makoi Ekoigi Mi Nate Mioina Su Thampham Thokte Haiki Chahi Lisingani Humgi Puari Leiba Ekoina Meghalaya Amadi Biharda Wanomlaga Ekoigi Leibak Kangadaba Nate Ekoigi Manipuri Ekoina Warip Lozaraga Kangadabani Haiki Ngarang numidang athengbada Kakching Khunokda Congress worker amagi yumda hangba camp amada sakhangdaba BJP worker singna gari achauba mari gari macha nipan thugairambata natana yum adugi potlam kaya mangan takhallamle amadi nongmai round kaya so kaplamle hairi
ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ 19ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ 12ꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯍꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 8ꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 4 ꯐꯥꯎꯕ ꯔꯤꯄꯣꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ CEOꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯅꯤ꯫ ngasi RK Mission awang potsangbamgi auditorium da M Nandakishore Sarmana Jai Shankar Prasad na Hindi da iba Prem Pathikpu Manipuri da nungsi lambi chatpa haina handokpa sayeng lairik asi Sahitya Ratna Awardee Hauzam Rosona sugaina nainakre. Lairik asi Yaripok Thambalnu Sahitya Marupna phongkibane. Lairik asi aibagi mangasuba lairikni. Thoramasi RK Mission gi Chief Functionary Dr. RK Gunachandrana preside tauki amadi saknarab aiba KC Mangang Sarad Sharma Laishom Gupendra amadi Chingangbam Nityaina Chingbana su saruk yaki. Tha ahum khudingi lairik amamam nainabagi pandam su thamli haina Chief Functionary RK Gunachandrana maki President ki warolda phongdokhi. Operation Ganga gi makha chatharak poina flight 18 na Indian 3,300 Ukraine ga yumlonaba leibak singdagi puthoraklagani. Ngasi Delhi da thunglakiba Assam gi mahairoi 13 na paumi singda phongdorokibagi matungina Ukraine na Indian mahairoi singbu Ukraine thadoktuna chatkidanabagi thingduna thammi hairi. India na Russia gi michang changi haina Ukraine singna chingnaba maramna Indian singbu Russian attack ki mayokta siznanaba honaribra haibagi chingnabasu chaungna leirakli. Adubu India lengak nadi report asi aranbani harakibaga loinana hauziki oina Kharkiv amadi Ukraine gi atai mafam singda Indian amatta leihogdre hairi. Russia ga S-400 drill tawbagi India gi mathakta US na sanction thamgadawribra haibagi wahang ama hauzik chauna lakli. Panba yai Katsa law gi makhada India gi mathakta sanction thamjinanaba Biden administration na khanari su hairi. Law sigi makhada Russia, North Korea amadi Iran dagi lan gi khuchuklai sing leiba leibak sing gi mathakta America na athingba kaya thamba ngamlibani. Russia amadi Ukraine lan chayol ama henkre ngasi nipani chanba numitne Ukraine gi port city Kherson Russia na loksenkre Putin gi lanjangda masi yamnak achowa mai pakpa amadi Russia na loksenba ngamkiba Ukraine gi ahanba achowa saharni US gi wafam atungina Putin gi anisuba target asi Odessa oibe yai harakle Amaromda Putin na pamliba si Ukraine gi President Zelensky bu loktholaga pro-Russian leader Viktor Yanukovych bu phaman basira haibagi wahang amasu hauzik lakle. Panba yai English ingini tarahumdoi da European Union ga trade agreement khugek thanasi yadabagi damak micham yamna protest tawrakibaga loinana English ingini taramari da mahak President pham thadoki amadi numit adudagi Russia da exile da leirakibani. Adubu ngasi su Russia nadi Zelensky bu Ukraine gi president ni haina sakhangbaga loinana wari sanabasu mahakka sanaba pamli. Lan maraksida Ukraine gi oina nungaitaba pawamagana Mariupol da laiba pro-Russian Ukraine force haibadi Ukraine gi rebel singna Mariupol loksinaba kana irang horakpaga loinana landana bagi thorangso tawkre. Phibam asida Russia gi mathangi target Mariupol oiraba yai. Malem gian ahum suba lanjau thoklabadi madu nuclear war oigani haiba wafam Russia na nomunini mamangdagi lauduna leirakhiba adu thabakta onthorakpagi saklonda Russia gi S-400 missile alert thamkre panba yai S-400 missile asi India da su pirakrapane masi khwaidagi phajaba air defense system gi manungda ama oiribane landa mapa leitraba khulaini hainaribane Hauzik Ukraine gi lan thokliba mafam sing asidagi yamna lapna leijarabasu kilometer 400 gi range gi missile asina cruise ballistic missile manghanba ngame hauzik phawbada Chernobyl gi akoibada leiba nuclear facility mari Russia na paisinkhre Russia na Ukraine gi atai nuclear facility singsu yamna systematic oiba moongda paisinanaba kanna hotnarakli Asumna Russia na nuclear war gi sem saba haurakpasina nongchupki leibak singsu khanjanaba haurakli. Tasengnadi lan asida mai churiba si NATO ni culprit su NATO ni haiba yai loinana NATO gi manungda juarda sel thabagum sanction thiraga thariba asina maroina America ni
नोंगचुपकी लेबाक खरा असिना यूक्रेन बु रशिया की मायोक्ता खुलाई पी लानमीसिंग ट्रेनिंग तवी यूक्रेन दा बेस सेम दुना रशिया की मायोक्ता लान हौदुना लाक्लिबासी कुइरक्लबने नाकल अमरोमदा रशियाना यूक्रेन बु नेटो की खुबाम नुंगदा चंगखिदनबा क्यारक पाउमेंदुना लाखि अमदी डेमोक्रेसी पांबगी मिंगदा मतम अमदा पुलंबा रशियादगी थापतोकनबा होटनादुना लाखि हंदकी असि तसेंगनदी रशियाना हाइजबा पुंबा ताबिरक्तबदगी अरोइबा थौरांग ओइना रशियाना लंदारखिबने अदुबु ngasi लान असिदा सोक्लिबासी मियोइबने यूक्रेनियन सिंगना तसेंगना मरैबाकु नुंगसिजबदु कनानासु सिंगनबा नत्रगा मंतिकनबदी यारोइ अमरोमदा यूक्रेनियन सिंगसु रशियन सिंगी मचिन मनाउनी पुन्ना चटमिननबगी पांबई लंबी अदुदी युमलोनब लैबाक सिंग अमदी मरीमता सिंगना खनबिदे नेटोना खलिबासिसु लान लोइसिनब नत्ते रशियन सिंगी मथक्ता सैंक्शन कया मथंग थमजिलगा रशियाबु नमथबा अमदी माइथिबा पीबा हाइबसिनी असुमना नाकल अमखक्तमग येंगबा वखलोन सिंगना चाइनरिबा अनिबु मतौ करमना खामगने पनबा याई नेटो असि यूरोप अमसुंग नॉर्थ कोरिया अमेरिका की लेबाक कुंथ्रा की डिफेंसिव मिलिटरी अलायंस ने इंग्लिसिंगनी तरामरीदा रशियाना आइन काइना क्राइमिया लौसनखिबा अदुगी वाहौदगी स्टर्न यूरोपता नेटो की खोंजंग हेना कंखलखि हरिबा लेबाक कुंथ्रा असिगी मनुंगदा कुंतरेटना यूरोपतनी अनीना नॉर्थ अमेरिकादनी अमना एशियादनी आइसलैंड नतबदा मेंबर खुदिमकी मिलिटरी लई नेटो की ट्रीटी मतुंगिना मखोगी एलाई अमदा कनागुम्बा लेबाक अमना लंदाबा थोक्लबदी मदु कोलिजन पुंबदा लंदाबा ओइना लौगनी अमदी यक्नबा लेबाक अदुगी मतक्ता ऑर्गेनाइजेशन असिना मनिंग तमना एक्शन लौगनी हाइबसिने नेटो की मेंबर सिंगना मखोगी जीडीपी की चादा अनि इंग्लिसिंगनी कुनमंगा की मनुंगदा डिफेंस ता थादगनी अदुगा यूनाइटेड स्टेट ती मखोगी जीडीपी की चादा 3.3 डिफेंस ता थादरीबने पनबा याबा मगना इंग्लिश सिंगमगा चमापन मरफुतरामाथोइदा यूएसएसआर ना काइख्रबगी मतुंग नेटो की काउंटर ओइना रशियाना सेमखिबा वार्सो पेक की लेबाक सिंग नेटो की मेंबर ओइखि असिदसु नतना इंग्लिश सिंगनी मरीदा स्टर्न यूरोपियन स्टेट तरेट नेटोदा चंखि असुमना रशियाना यूक्रेन लंदाबगी खोंजंग कंडेम तौबा यूएन जनरल असेंबली की रिजोल्यूशन सौगतुना भोट पीगनी हाइना अफगानिस्तान अमदी म्यांमार की डिप्लोमेट सिंगना मुख हाइरक्रे तालिबान लेंगांगलिबा अफगानिस्तान अमदी मिलिटरी हुंताना पारिबा म्यांमार लेबाक अनी असि मिखल पांगथोकलगा डेमोक्रेटिक ओइबा मोंगदा सेमखिबा हानगी लेबाक सिंगना हापखिबा एम्बेसडर सिंगना यूएन दा रिप्रेजेंट तौरिबने लेबाक अनी असिदा मखोगी ओइबा यूएन एम्बेसडर सिंग खनख्रबसु यूएन नदे मखोइबु रिकॉग्नाइज तौद्री रशियाना हौजिकसु लेप्तना लाउरी मालेमगी अहुम सुबा लंजाव थोकलबदी मदु न्यूक्लियर की लान ओइगनी अमदी यामनमक साथीना मांग ताकनी रशिया की मथक्ता सैंक्शन थमजिलिबासिगी अतोपा पांबई अमा थीबा तारबदी मदु मालेमगी अहुम सुबा लंजाव ओइगनी हाइना यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन ना फोंदोखिबा वाफम अमसु रशिया की फॉरेन मिनिस्टर सर्गी लाव्रोवाना पनखि सैंक्शन मायोक ननबा सेम साखी अदुबु मदुना एथलीट इंटेलेक्चुअल एक्टर अमदी जर्नलिस्ट सिंगदा अकाइबा पिरकनी हाइबदुदी थाजरुदेसु हाइखि यूएन जनरल असेंबली ना रशिया ना यूक्रेन दा लंदारिबा से सेंसर तौननबगी मिचंगदा भोट थादरख्रे लानसिगी मपुंग ओइबा सक्तमदा येंगलगा भोट असिदा इंडिया दी यावखिदे भोटिंग असिगी सरुक अहुम थोकपगी अनि हेनबना हाइबदी भोट चामगा निफुमाथोइना रिजोल्यूशन असिबु सौगतखिबा मरमना रिजोल्यूशन असिना मॉस्कोदा यामनमक चावना चैथेंग पीखि सुबनतगी लेबाक मंगा खक्तंगना रिजोल्यूशन की मायोक्ता भोट थादखि अदुगा लेबाक कुंथ्रा मंगाना भोट थादखिदे लेबाक 12 लाखिदे पनबा याई यूएन दा यूक्रेन इशूगी मतंग दा भोट थादनबदा इंडियाना लेथोक्तुना लेरक्लिबसी हंदकी असिना मरीरकसुबने अतय अतोपा अहुम अदुना सिक्योरिटी काउंसिल की कॉन्फ्रेंस तनी सिक्योरिटी काउंसिल ददी इंडिया से इलेक्टेड मेंबर अमसु ओइबने पनबा याबा मगना अमेरिका ना इंडिया बु अतोपा लेबाक सिंगल लोइना यूएन जनरल असेंबली दा रशिया की मायोक्ता भोट थादनबा अमेरिका ना तक्सिनखि अदुबो एब्सेंट ओइबगी मसिंग यामखिबा मरमना अमेरिका ना हाइजबदु कानखिदे अरेंबा ताखरे हाइबसिमदी मयेक सिंगना खंगबंगमले रशिया ना लंदारकपगी चयोलमगी मनुंग असिदा यूक्रेन दगी चेंथोरखिबा रिफ्यूजी सिंगी मसिंग मिलियन अमा हेनख्रे
असुमना चेंथोरक्लिबा सिगी चांगदा येंगरुबदि मसिना चलिबा चही चा सिगी ख्वाइदगी चावबा रिफ्यूजी वाथोक हाबदु ओइगदौरे चौराकना यूक्रेनियन मिसिंगी चादा अनि हेना होकिबा निमित तरेत नि असिदा ngamkhai lana chenthorакre haina UN High Commissioner for Refugees na harakle chawrakna miyoi million marimuk lana chahatlaba leibak asidagi refugee oina chatkiba yai haina UN body asina makha tare aroibada ngasigi tentakpa maroiba pau khara Sonu Sood na mukasu savior gi saklon lorakre lana chahatlaba Ukraine dagi Indian sing puthorokpada mahakna chawraba mateng pangle Haukiba pung kunmari asida India da COVID ki anauba positive case lising taruk ka chaunga humpuma thoi phangki chamaga nipuni thoina COVID namaram oiduna laikhide Manipura power amuk hanna painana bagidamag ruling BJP na lalolup singda yamnamak chauna sel piki haina Manipur Congress na maral sirakle akhanaba lalolup kharada BJP na luching balenga gasina lupa crore 13.3 piki haire Arunachal Pradesh ki Nampong da Army amadi police no operation changsinduna pokhainanabagi polam kya phangkhre Alpha gi khulai thadoklaba senior cadre Jagran Asom amadi Dhoni Asom gi hai singwa makhada operation asi changsinkibane panba yai Jagran Asom Alpha gi bomb expert ne ngasi Indian embassy na khudakta notice ama thokladuna Indian mahairoi sing pung mari gi manungda kharkip thadoknaba khanghankhre Indian mahairoi singbu Ukraine da hostage oina phajinduna thami haiba report adu India na yaningdaba phongdokre cheraga sida thengna phangba paw amagi matungina Indian mahairoi lising ahum hena hostage oina sijanai haina Russia gi president Putin masamak na hairakre asida sunatana neo-nazi singna Indian singbu human seal oina sijanai su haire India ki jati ki phiral tricolor na Ukraine da panduna lariba Indian singbu kanbata natana leibaga sidagi chenthorokliba Pakistani amadi Turkish mairoi singbu su kanbiri Elbib ta Pakistani official singna makhoibu yengsinbiki haina Indian student amana paudam lakhe Chhattisgarh gi Dandewa district ta tribal nupa amagi hakchang siraba matung chahi ani liduna thamlakle fake encounter gi evidence oinanaba amadi achumba wayal fangnanabagi damak hakchang asi thambane hakchang asi gi mathakta manamasing thum amadi medicinal oil chaisinduna plastic na yomjillaga thamlakpani hairi Russia amadi Ukraine lan marak sida Ukraine da leiba Indian kharanadi makhoina loizaba yumda loiba sasing gi maramda wadaba ngamdri jiba sing asibu thanambasu pamdri phibam asida Indian mahairoi sing makhoina loijaba jiba sing flight ta purak makhoiga loinana lakminanabagi ayaba pikhre ngasi gi na Arambai news Guwahati da mitilon gi pau sanduk jaba matang installation jaba ga loinana tabiriba sing bom kaso hanna kurumjari